Naimbang rabi tayo manen kakabsat. At ito'y man da ito'y kabsa yun ni Pastor Bailon. Ang mga idaulo iti daily Bible study tayo. Ket tatang rabi tuloy tayo aji may kadwa nga paset. Iti adal nga maadaw ti libro ni Juan. Ket ti naadal tayo iti rabi kakabsat. Ket maipanggep iti sao iti punganay nga nagbalin nga tao. So adya niya po ting Yesu Kristo nakita dagiti nang paneknek iti kinapudno ken iti dayag na ken adda iti nang paneknek nga tao nga ni Juan Bautista nga iso ket iti anak iti Dios. Sa tatang rabii mapantayo ijay may kadwa nga kapitulo agrugi ti versikulo 1 hingga 11. Addakad ti ammuyo nga nagtungpal ti aksidente ijay dalan bayat ti panagmanmaneho na iti kotse wenno jeep gaputa na bartek iso. Nakakita kay kadin iti tao nang runa ti lalaki nga nakaululimek ka nakataltal na nga tao no adadjay nga may sana nga mapaman nga mapainom mo iti arak ket kasla sabalin nga tao iso hang nga day di dating amom ta nagbalbaliw iti langana nagbalbaliw iti sarita na nagbalbaliw iti ugali na. Adukad ti nakita yon nga gapu iti panaginumda ti arak ket napirdi ti pamilyada nagsisina dagiti agasawa nadungyaran da dagiti asawa da ken dagiti anak da ket gapu kadayta kabsat na napirdi iti pampamilya nga idadaulo da. Anya dayta nga bileg iti arak nga usaren iti kabusor tayo nga mangperdi kadagiti biag ti tattao. Mabalin nga agtungpal ti patay, mabalin nga agtungpal iti divorce, mabalin nga agtungpal iti addiction nagiti tattao, ket agtakaw da tapno mamaintenar da datang bisyo da. Kabsat, ket no amoyo ti kahit kung asauan ken ti ibagbagak tattang rabii, adda ti espiritu iti arak nga maited na kadagiti uminom kadayta nga mangbalbaliw iti pagkatao da. Nasandan nga daydi dati nga naulimek, natalna, nadayaw, na disente, nga mapaman nga iminom da kadayta. Nga dumawagan tayo ti espiritu ti arak, ket agsabalida. Tatang rabi, inusar ni Apo Diyos iti maysa nga inaramid na nga datdatlag, milagro nga mawawagan, nga pinagbalin na dadyay danom nga ordinaryo kahit nagbalin nga arak. Datay arak nga inaramat ko nga illustration nga umunang kakabsat ket makapirdi ti biag. Makapirdi ti pamilya. Pagsisinain na dagiti agin nayat. Maawanan panagdayaw dagiti anak kadagiti tatang da wenno inang da nga nasapawan iti espiritu iti arak. Katatang arabi kitaan tayo iti datdatlag nga inarami ni po ting Yesu Kristo ket ammun tayo no anya daytoy. Iti Juan 2:1 hingga 11 natituluan daytoy nga danom nga nagbalin nga arak. Iti may katlong aldaw kalpasan iti panakabautismo ni Jesus. Iti nabautismo ran ni Yesu Kristo ket
nagbirok isuna kadagiti umuna nga lima nga apostoles na wenno pasurot na wenno adalen na. Ket kunana ijay bersikulo 1 kalpasan ti 2 nga aldaw. Kaya nga sa uwan adi ti may kaalo tanalpasen ti 2 nga aldaw di may kaalo nga aldaw. Adda ti boda wenno kasar ijay kana may nga ili iti Galilea. Malagip yu kadi no agselebrar tayo kadagiti espesyal nga okasyon iti pampamilya tayo. Kas kuma iti kasar, iti boda, agiti agkasangay, agiti birthday, agiti anniversary. Adu dagiti banbanag nga celebraran tayo, nga okasyon iti pampamilya tayo. Ket saan nga naiduma, dagiti panahon ni Apoting Jesu-Kristo ken dagiti adalan na idi. Ta uray isuda kakabsat ket nakiatendar damet kadagitoy nga okasyon nang runa kadaytoy nga kasal. So adda iti agnobyo ken agnobya nga nagkasar ket inimbitaranda ni Apoting Jesu-Kristo ken niinang na ken digiti adali na Apoting Jesu-Kristo nga umuna nga 5. Iti kasar idi kakabsat ket maseselebraran babaen iti makan nga ado, iti ragragsak babaen iti panaginom, ken iti panagsalsala, ken maseselebraran nga kakadwada digiti tattao nga karubada, kabagyanda, amamuda. Ken dagitay na tanok nga tattao ijay pagilyan. Ngem daytoy kakabsat ket mabalin nga maituduna iti panagkaykay santo ni Apoting Jesu-Kristo nga isu ti makunkuna nga nobyo ken iti nobya na nga isut makunkuna nga iglesia. Isu iti grupo digiti mamati kinaputay nga Jesu-Kristo. So dayta iti kay papanan na daytoy nga boda wenno kasar. Ngem tinapintas kakabsat ket naimbitaran ni Aputay nga Jesu-Kristo. Kunana adda sadyay ti ina ni Jesus. Ket naawis met ni Jesus ken dagiti adalan na. So hanlang nga dagiti nobyo ken nobya, hanlang nga dagiti daddu mga bisbisita no di amotayon nga ti kapatgan nga bisita iti maysa nga okasyon ti biag tay kakabsat ket ni Jesu-Kristo. Ngem gapu ta karugrugi iti public ministry ni Apoting Jesu-Kristo idi intugot na dagiti adalan na dagiti pasurot na. Ti kinapudnuanan nakakabsat sakbay tayo nga maimbitaran ni Apoting Jesu-Kristo kadagiti selebrasyon iti biag tayo. Kang ronaan na ket awisen tay pay nga umuna isuna ditoy biag tayo. Ngagbalin isuna akas manugbot ken Dios dagiti biag tayo. Imbitado ka din ni Apoting Jesu-Kristo iti biag tayo kakabsat. Intugot ni Jesus dagiti adalen na ket handa nga inlaksid ti bagida wenno iti presensyada kadagitoy nga bambanag. Tamo ni Apoting Jesu-Kristo nga aramaten dagitoy nga okasyon. Tapno may wargawag na ken may kasabana iti pagarian iti Dios. Ngem ijay nga boda, ijay nga kasar kakabsat adda iti nagtaod nga dakkel nga problema. Verse 3 kunana, idi na ibusen ti arak kinuna ti ina ni Jesu-Kristo ken kuana. Naibusandan ti arak kunani Maria ken ni Jesu-Kristo. Kakabsat
dumteng ket dumteng digitoy nga kanito tibiyag tayo nga maddaan tayo iti problema. Ni Jesus amuna dagita nga sumangpet digitoy nga parparikot kadagiti biyag tayo. Ket baybayan nang mapasamak dagita kadagiti tumunggal tao nga pinarswana tapno may kanatay ti gundaway nga umawag iti Dios. Adda kadi iti kas ken Jesus nga tarayan tayo no maaddaan tayo iti parparikot wenno problema iti biag. Adda kadi iti kas ken Jesus nga ammo na ti aramiden na no tumaray tayo kanya nagapo kadagiti problema tayo. Idi panawen ni Jesucristo dagiti agkasal kakabsat iserbida sanlang dagiti makan kasti tradisyon tayo dita Hawaii nga kastalaunay iti panagpakan tayo. Napakan mon iti nagadong at tao addang tupay iti siplak nga ited mo kanyada tanno pangikargaan da iti iyawid da nga makan. Napintas data nga tradisyon kakabsat. Kaya nasa uwan nga asidig tayo, iti tradisyon, minno kostumbre, dagiti tao niya po nga Jesucristo, ijay Israel 2,000 years ago. Ngam, agiserbida met iti arak. Kasmet, ijay boda, minno kasar nga napasamak, ijay kana, iti ili ti Galilea. Ngam, ti panagserbi ti arak, kakabsat ket mairepresentar na iti daan nga tulag. So, no pang panunutin nyo kakabsat, daytoy nga kostumbre nga aramid dagiti tattao iti panawin ni puti nga Jesucristo ket kostumbre nga maipapan iti lasag hanga maipapan iti na espirituan nga banag. Pudno nga iti arak ket mangted iti kasla liwliwa, kadagiti tattao, panagkatkatawa, ragsak kuna tayo. Ngam, daytoy nga arak ket addati raman na, ken addati ited na, nga balbaliwan na iti kapanunutan ti maysa nga tao, nga no napnuan isunan ti spirito iti arak, dagitoy nga tatawag balinda nga sa bali. Na narasawda, na natagarida, nadaduma, mangsakit da iti tao. Naduma hamo nga malappedan isuda nga adat iramiden dang madi. Makisinungbat da, makiapa da, saan mo nga mapatal na isuda? Tadatay spirito ti arak nga naited kanya da kakabsat. Ket panglasag, pangbagi, hanga na espirituan. Iso nga no awanen, iti makabalin nga mang-control kanyada, ay ke gulon ati mapasamak kakabsat. Tahang nga day di dati nga tao, iti agnana eden ken mangidadaulo kaday nga tao nga nakainom ti arak, no dikit di aje espiritu iti arak. Iti mangidadaulo, iti kinadakas nga aramid kaday nga tao. So, awanen iti kapanunutan dang gusto, awanen ti panagbainda, ket aramidan dan dagiti aramid nga handa nga mararamid no saan da nga nabarte. So, kaday di nga rabii, iti kasar, ti insagana digiti agnobyo ken agnobya ken ti pamilya da kakabsat ket arak, makan, ken siyempre digiti pabuyada nga salsala dijay tungtong, istorya, katawa amin at dadyay kabsat. Ta kasta nga rod iti kostumbreda.
Ngam dimting ti kanito nga naibus dahil arak. Naibusin ti arak. Verse 4. Kunana, nga ti problema, kunana, naibusandan iti arak, tinagsarita ket ni Maria, simungbat niya puting Jesucristo, kunana babae, insungbat ni Jesus, saan amasapol nga ibagam ti ramidek, sanpay nga dimteng ti oras ko kunana. Na amirisan tayo dahi takabsat. Ni Jesucristo iso ti Diyos, ni Maria iso ti nanang na ditoy daga. Nailasagan nga, inang na ditoy daga. Manutaw niya po ting Jesucristo? 30. Ha? 30. Di ka din nabautismo ran isuna, idi 30 ti taon na, kaya nga sa uwan, natayanganin niya po ting Jesucristo, hang maladaga nga impan ni inang na nga Maria, tapno mabautismoran ti danom na di iti bukod ng kapanunutan ken desisyon na puti nga Jesucristo napan iso nga bukbukod na nga inted na iti bagina nga sumurot ti pagayatan ti Dios Ama nga mabautismoan iso na iti danom. Iso nga idi imbaga ni Maria nga naibusandan ti arak kunana. Timbaga niya puting Jesucristo, babae, insungbat ni Jesus, sana masapol nga ibagam iti aramidek, sanpay nga dimteng ti oras ko. Now, napintas natin kakabsat ta, umuna nga panunutin tayo, anya ti inyaay niya puting Jesucristo toy, daga, tapno tungpalin na ti pagayatan ti Diyos Ama. Di ka dimbaga na, imayk itoy, tapno tong palet, iti tunggal maysa nga pagayatan ti Diyos Ama. So, dadya laeng, maamuan tayo nga, tilaeng suruten ti Diyos nga ni Jesucristo, ket ti Diyos matlaeng nga amana. Dato'y ti masapol nga panunutan tayo, kakabsat, nga idi nagsarita ni Maria kanyana, ni Apo tayong Jesucristo ket nataanganan. Ngampod no nga, 30 nga tawen, 30 nga tawen nga nagnaed iti poder ni Maria ni Apo tayong Jesucristo. Ngamti kinapod no kakabsat, uray mampay, ubing isuna, gingga 30, Diyos isuna, ket awan ti tao nga mangidiktar kanyana, no anya, wenno no, iti panangaramid na iti maysa nga banag. Ti susuruten ni Jesucristo, nga panawen ket ti panawen ti Diyos Ama, nga panangtungpal na, nga panangaramid kadagiti datdatlag nga banag, nga pagayatan ti Diyos Ama. Ngam ni Maria, siyempre, hang nasanay nga ni Kristo ket awan ni jay poder na. Iso nga no, dajay balay ni Jesucristo, mangrugi idi may sa tawen na, gingga 30, may baon-baon ni Maria. Kana siguro, hey Jesus, ingka man naginaw. Jesus, ingka man nagbalsig. O Jesus, ingka agsakdo ti danom. Masapol tayo ti danom. Ni, labaan na gito'y abadong ta narugitdan. Ti panagkarkapinter. So, adu iti pangibabaonan ni Maria ken ni Jesucristo. Empun no laeng nga sumurot niya po tayo Jesucristo, ta, ura isuna, insuro na, kunana, ubing, surutin nyo, agtulnog kayo kadagiti na indagaan nga, amma ken inayo kunana iso nga ura isuna simurot met ngem kada ito nga kanito nga adadyayen nga inrugi na iti mawag nga public ministry ni Apo tayong Jesucristo datan tinangrugyan na nga aramiden iti publiko dagiti pagayatan ti Dios Ama. Ket saan nga ni Maria iti mangibaon kanyana, saan nga ni Maria iti mangibaga kanyana iti aramiden na.
Iso nga, kinunana kin ni Maria, babae. Haan nga berngas dajay kabsat. Hanga naawanan respeto. Ta niya putay nga su Kristo, ket Diyos, iso tinamarswa kin ni Maria, ammo ni Maria, iti lugar na may panggap, iti Diyos nga niya putay nga Heso Kristo. Iso nga idinawagan na ti babae, na panunot siguro ni Maria nga naununag kas daytoy nga kaniton simmangpeten nga talaga nga ni Kristo ket umadayo tapno aramiden na iti pagayatan ti Dios Ama. So ti pagturayan ni Maria ket saan nga kastay din may panggap ken Hesus Kristo. Tatatan nawaya ni aputeng Hesus Kristo nga agaramid iti pagayatan ti Dios Ama nga awan isuna iti poder ni Maria. So kadaydi nga kanito ngayon baga ni Maria ni busandan ti ara kun ni Jesus kanya na babae sampay nga si mangpet ti kanito kunana naawatan ni Maria ket kinuna ni Maria datoy ti nasya kinunati na ni Jesus kadagiti agserbi aramidin yu ti anyaman nga ibagana kada kayo kunana. Ditoy, dati tata, ni Maria, nagbalbaliw iti panunot na. Ket imbes nga ibagana, Jesus, awanen iti aragda, dato iti inbagana, kadagiti agseserbi. Noan niya, ti ibagana, ini Hesus Kristo, aramiden nyo. Well, dakkel nga pa nagbalbaliw data. Nga dati, isuna nga mismo personality mangibagbagan niya ramiden ni Jesus tatan. Awanen. Isu nga napanunot na, oops, masapol nga baga dagiti tattao agtulnog kayo ken Kristo no anya ti bagana aramiden niyo. Kaslamat kanya tayo. Ti sarita ti Dios isusuro na tayo no anya ti aramiden tayo. Kastamet iti mabalin nga maadaw tayo iti inaramid ni Maria nga insuro na dagiti agseserbi no niya ti aramiden da. Ta tinasantuan nga kasuratan kastamet iti isusuro na kanya tayo nga no anya timbaga ti sarita ti Dios nga nagtaod iti ti ayat iti Dios kanya tayo nga inted na iti bugbugtong nga anak na nga iso ti sao wenno berbo nga nagbaling nga tao iti tumunggal maysa nga sinarita ni puteng Hesus Kristo agrugi ijay Genesis ijay daan nga tulag aging maudi nga bersikulo iti paltiing ijay baro nga tulag kabsat ket sarita amin niya putay nga Hesus Kristo. So si tayo nga naganak daduma malilipatan tayo nga dadakkel gayam dagiti anak tayo. Natayan da gayam mo ngim kaslatay lag pampanunot nga kaslakin ni Maria pailaeng nga isuro tayo no nya tiket tayo nga aramiden da. Ngem nalipatan tayo nga natayan da gayam man dati sarili dan nga panunot tapno aramiden da iti responsibilidad da. Ket iti may kaineng nga bersikulo ko nana, adda alagaden dagiti Hudyo, may papan iti panagbuggo. Isod gapo na nga adda inem nga burnay sadyay nga aglaon ti tunggal maysa iti agarop, ti sangagasot litro. So inem nga burnay nga naaramid iti bato. Ket dagiti nga burnay awan nagyanda, when oray man payadda, ngandagi jay, burnay kakabsat, nga mararamat,
nga aglaon iti danom nga usaranda nga pagbuggo dagiti saksaka ken imima dagiti tattao. Anya ay ti pateg ti Bornay idi panawen niya putay nga sa Kristo. Ti alagaden wenno tradisyon wenno kostumbre dagiti tattao dagiti Hudyo ti panagbugo ket may papanlang iti bagi. Ngem adda na espirituan nga kay papanan na daytoy. Masapol nga agbugo dagiti Hudyo no makidayada. Kas dala umay iti presensya iti Dios nga masapol nga mabugwanda nga umuna kadagiti kinarugit da. Tangarod daytoy saka kabsa. Ket napnuan ti tapok tadatoy saka ket isu ti agdiso ditoy daga. Ket ti tapok kabsat ket mapan kadagiti saksaka ti tao isu nga kostumbre da, alagaden da, tradisyon da nga bugwan dagiti saksaka da, may raman dagiti imima da, numupan da makidaya. Ngem kay papanan na lang dayta ket panaglinis ti bagi. Ngem adda iti spirituan nga kay papanan na no pupuoten tayo. Ta kabsat pudno nga narugit tayo, masapol tayo, no masidig ti Diyos, ngaglinis. Kasmet iti aramidin dagiti Hudyo, iti naindagaan, wenno nainlasagan, nga alagaden wenno kostumbre, linisin da dagiti saksaka da, kinimima da. Dagito nga burburnay kakabsat, ket naaramid iti bato. Nga mangitakder, ken Hesus Kristo, nga isu ti pagtaudan, iti nabiyag nga danom. Isu nga dayta nga burnay, kakabsat. Ket adda iti napintas nga kay papanan na. So dayjay nga innem nga burnay kabsat ket adda jay. Addaman nagyanda wenno awan, naibusman wenno napunno pay kuna ni Apo nga Hesus Kristo iti umuna nga bilin na iti bersikulo 7 kunana punwen nyo dagiti burnay iti danom. Kinuna ni Jesus kadagiti agsiserbi ket pinunno da nga rod dagiti burnay. Saan nga arak ti imbaga ni Jesus nga hikargada kadagiti burnay kakabsat. Ta ti arak nga daan ket saan na nga maited iti regta ken ragsak nga maited iti baro. Dagitoy pangarod daan nga arak kakabsat isudat imang perdi ti biag tayo. Wen pudno nga paset ti panagliliwa dagiti tattao idi. Ngem imay ni Apo nga Hesus Kristo tapno sukatan na daytan iti na espirituan nga tradisyon. Nga samtay kuma nga ituloy iti panaginom tapirgin tayo ti bagi tayo, pirgin tayo ti pamilya tayo, pirgin tayo iti budget tayo. Adu ti mapirdi pati biag ti sabali nga tao no ti spirito iti arak iti umay kanya tayo. Isu nga ti daan nga burnay madi mabalin nga kargaan iti baro nga arak tabumtak dayta daan nga burnay no maipisok may karga iti baro nga arak. Isu nga timbaga ni Apo nga Hesus Kristo ket danom. Linisin nyo dagita nga burnay ket punuin nyo iti danom. No innem nga burnay nga sa gasot nga litro iti kargana di 500 ket sa gasot nga litro nga rod ti nagtumpalan na amin nga danom nga naikabilda. So dagiti nga burnay ket naramid iti bato ta dagiti burnay nga nagkarganda idi ti arak nga impasango da kadagiti bisita nga naibusen ket
saan da nga malaon wenno makarga iti baro nga danom nga ipainom ni Jesucristo kanya daapay. Ajay daan nga burnay nga pagkarkargaan da iti daan nga arak kakabsat ket isuti niya yan ni Apo ting Jesucristo nga laksiden na dayjayan. Ikatin na dayjay tapno masukatan babaen iti Espiritu ti Diyos nga itid na kanya tayo tapno babaen kaday nga Espiritu iti pudno nga liwliwa, pudno nga ragsak, ken pudno nga waya-waya iti maitid kanya tayo. Tano dayjay Espiritu ti daan nga arak iti agturay kanya tayo kakabsat, ado nga parikot iti mapasamak kanya tayo. Ket digiti aglaklako iti arak, saan danto nga maliklikan iti panangusig ni Apo Diyos kanyada intunog taderda iti sangwanan ni Apo tayo nga Jesucristo, tadagijay arak nga inlaklako da nga iso ti nagbalin nga tulbet tapno mapirdi ti biag dagiti daddo mga tao babaen iti patay, iti aksidente, iti sakit, iti panagsisina dagiti agasawa, iti panagaapa dagiti pamilya, dagitay to inusar iti kabusor nga nangi lako nangi ted kadigitoy nga ar kakabsat ket agbayad to kinaputay nga Jesucristo. So nga pupuoten tayo kakabsat. No si tayo ti gapuna ket si tayo ti naggapuan na dayta nga arak nga naggapuan iti parikot ti maysang pamilya ket nagsisina da isu ti naggapuan iti maysa nga tao nga naawanan tinasaya nga panagpampanunot ti ayat na respetar na kadagiti pamilya na nang runa iti asawa na pupuoten nyo kakabsat agsingir to ni Apo Diyos kanya tayo taming nga banag ket ammuna awan iti mailimed iti Diyos ket ammuna uray mo makita tapod no dayay ka cashier di inted mo kanya na di ka ammo no awang pay 2 nga oras at dayay gayam morgi isunan tadayjay arak nga ininom na iso ti nagbaling nga mitya iti biag na ay kasanungay dagijay nadumpar na kasanungay dagijay napadalisan na kasanungay dagijay imbati na diyo kad mapanunot nga si tayo nga mangilalako kadagita ket addanto iti sungbatan tayo kinaputay nga Jesucristo kakabsat hampay nga maudi agbabawi kayo kadayta ket i-give up you daytan nga pagtaudan iti perak wenno sanikwa tawan pagbanagan natan no di panangukumlak ni Apo nga Jesucristo kanya tayo ket uray no mapantay to di langit no kasta tiraramidin tayo dito'y daga awan iti ited na nga sopapak kanya tayo rewards kakabsat numalpas tayo may salakan at igundaway tayo nga gurnong kadagiti sopapak nga danunan tayo to ijay poder ti Diyos no haan tayo nga agsupyat kadagiti bilbilin na. So, masapol nga punwen na dagiti nga burnay innem amin ng mga ipakita nga saan nga agkurang iti ited ti Diyos nga ragsak regta liwliwa kadagiti agkasapulan. Masapol nga suruten da ibilin ni Jesucristo nga punwen da dagiti nga burnay iti danom nga mangipakita nga masapol nga aramiden tayo ti pagayatan ti Dios sakbay nga agaramid ti Dios iti nakaskas daaw nga aramid para kanya tayo. Panunutin nyo lang no imbaga ni Jesus punwen nyo ti danom nga mandangay naramid. Nya nga rod ti pagtaudan iti dat-datlag nga aramidin na puting nga Jesucristo. Antay makakita iti milagro wenno nakaskas daaw nga aramid. Ngem gapo ta sinurod da di mo na punwen nyo dayta kay nang sawon lininis da nga mo na lininis da dayjay nikad da ami nga kargana inikkanda iti baro nga danom.
Tapos, yung may kadwa nga bilin ni Jesus, sakbay, iti dat lang ni naramid na, ti verse 8, ita kinunana, kakadwa, tumako kayo, ket ipanyo iti agaywan, iti padaya. Ket kasta ti naramid dagiti agserbi. Umuna ko na ni Jesus nga punwen da dagiti innem nga burnay, ti danom, aging ga iti ngarab na. Kaya nga sawen, napno nga talaga. Tinungpal da dayay, may kadwa. Kinunan na kanyada, tumako kayo, ket ipanyo iti gayaywan iti padaya. Inaramid daman da diyan. No pinunuda dagiti burnay, ngem saan damat nga sinurot ni Jesus. Idi imbaga na nga tumako kayo, ket ipanyo iti pangulo, iti padaya, awan ti nakakaskas daaw, nga napasama. Masapol nga tungpalen da, datoy nga duwa nga bilin. Punuan nyo, kunadang sakbay nga pinunuda ti danom, nilinis da nga muna, inikadami nga kargana, sinukatan dati danom. Tapos, may kadwa, mangtako kayo, ipanyo kadajay, pangulo ti padaya. Inaramid da, aji nga duwa nga bilin, iso nga, inaramid met niya puti nga si Kristo iti nakadatdatlag, pinagbalin na nga raman iti arak dayjay ordinaryo nga danom. Okay, verse 9 kunana, idi naramanan ti agayaywan ti danom wenno iti pangulo iti padaya. Iti danom nga nagbalin nga arak, inayaban na dayjay nobyo, saan nga mo iti naggapuan iti arak? No, pay ammo dagiti agseserbi, tay suda nga ro ti timmako, iti danom. Kinuna iti nobyo, kinuna nagayam ajay pangulo iti padaya, kadayjay nobyo, ugali dagiti tattao nga ipasango nga umuna, ti kaimasan nga arak, sadan to ipasango ti ordinaryo nga arak. No adun ti nainom dagiti sangaili, ngem sika ko na nakaday ni nobyo, inyud udim nga impasango ti kaimasan nga arak. Kakabsat. It's getting better. Nagbaling nga arak ti danom. Saan lang nga ordinaryo nga arak, kakabsat? Hantay nga pampanutin nga gapo nga daytoy nga datdat lang inarami niya puti nga sa Kristo nga pinagbalin na iti danom nga ordinaryo nga nagbalin nga nakaimimas law na nga arak. Adi lang ang panunutin nyo nga kunana nga kaimasan nga arak. Iso nga kayo nga sa uwan nga hanga arak nga kasla dayjay arak nga dati ngayon inuman ti tattao iti anyaman nga padayano dikit di daytoy ket maysa nga pakaipapanan iti pagbanagan dagiti tattao nga agtalek ken Kristo nga mawat iti Espiritu Santo nga dayjay ragsak, regta, liwliwa, kapya nga saan nga maited iti Espiritu ti arak nga daan iti baro nga arak babaen iti Espiritu Santo ni Apo ti nga Kristo no napnuan tayo kadayta nga Espiritu kakabsat. Pirmi nga ragsak, pirmi nga regta, pirmi nga liwliwa. Pudno, nga waya-waya iti, magunod tayo. No, adda kanya tayo, dayta, danom tibiyag, iti baro nga arak, babaen iti Espiritu, niya po tayo nga Yesu Kristo. Daytoy nga arak ket na isabsabali. Isut kaimasan nga arak, nga naramanan ti tao. Daytoy nga arak ket mayarig, iti iadda ti Espiritu ti Dios kada tayo, nga namati ken Yesu Kristo. San na kayat nga sawen nga okay lang ti uminom ti arak, ta iso nga rod ti umuna nga milagro nga inaramid ni Yesu Kristo. No kitain nyo ti pudno nga kay papanan daytoy nga datlag nga aramid ni Apo ti Jesus na idumduma daytoy ta imbes nga mabartek da ket agbalbali ti ugali da, dumakes iti panag-astada, dumakes iti panagsarita da, mapukaw ti gusto nga panunod da, umunget da, awan iti kontrol da, iti bagi da. Daytoy nga, baro nga arak kabsat.
ti maited na ket pudno nga regta, pudno nga ragsak, iti puso, ti mapadasan iti amin, idi uminumda. Awan ti hangover, awan ti headache, awan ti sakit ti ulo, sandamet nga napukaw ti nasayaat, nga kapanunutan da, ken aramid da. Atoy iti iuuneg iti Espiritu Santo kanya tayo. Nga namati kanya na. Ket, no, adda kanya tayo iti Espiritu, babayan iti baro nga arak, itid na kanya tayo iti bunga iti Espiritu. Kunana ijay Galacia, Kapitulo 5, 22, saging 23, ngem ti Espiritu patauden na iti ayat. Rag-o, talna, anos, kina mga asi, kinaimbag, kinamatalek, kinapakumbaba, ken kinamanagtepel, awan tilinte, gamay busor kadagitoy kunanay. So dayta, kakabsat, iti pagbanagan ti siya sinuman, nga uminom iti baro nga arak. Daytoy, nga dat lang inaramid niya po ti nga Kristo, ket saan nga mangiduron, mang-encourage kanya tayo nga uminom ti arak, no di inumin tayo iti na spirituan nga arak, iti Espiritu ti Dios. Kaya nga sa uwan, agtalit tayo ken Kristo, akas Diyos ken manubot ti biyag tayo, ket itid na kanya tayo, dayta na spirituan nga danom, the living water. And then, ti Espiritu, nga sumrek kanya tayo, isu iti Espiritu ti Diyos, nga mangted liwliwa, mangted ragsak, regta, pudno nga waya-waya, dayta ken iti amin nga bunga iti Espiritu Santo. Adi maudi nga bersikulo kunana, inaramid ni Jesus daytoy, umuna milagro ijay Kana, may nga ili iti Galilea, impakita na, ti dayag na sadyay ket namati keng kuana dagiti adalan na. Okay. Adi ti maudi nga bersikulo, ibagat kanya daytoy ket wakas tayo. Dagiti tattao nga nakakita ken nakaammo iti daytoy nga datdatlag nga inaramid ni Jesucristo, ket sigurado nga adu kanyada iti namati ken nagtalek ken Jesus akas Diyos ken manubot da. Okay? So, umuna dagiti agseserbi. Taysudang roti binilin niya po ti Jesucristo nga mangpunno, manglinis ken mangpunno kadagiti innem nga bornay iti danom. Ket isudang dagiti timmako iti danom nga intedda kadayjay pangulo iti padaya. Dagiti ti umuna nga grupo ti tattao nga nakakita kadayta nga datdatlag nga ramid niya po ti Jesucristo nga pinagbalin na adi ordinary danom nagbalin nga espesyal, nakaskasangay, kaimasan nga arak. Isu nga antay maibaga nga arak dayjay kakabsat. Tasabali itinted na nga panakabartek tinted na no di pa nakapunno iti ragsak. Panakapunno iti regta. Manakaitid tililiwa. Ken waya-waya iti biag. May kadwa. Dagiti atay tao nga gayaywan iti padaya. Atay pangulo iti danom. Kaya sa uwan isu iti pararaman. Tapno maited dagijay kadagijay bisita iti arak. So aji iti may kadwa, may kalo. Dagiti pasurot wenno adalin niya puting Jesucristo nakita daday jay. Baruda laeng limlimado pay kadaydi, barbaruda. Ta may kalungal daw pay laeng nga agsiserbi niya puting Jesucristo iti publiko. Isu nga talagang napanagnikanda iti bilig niya puting Jesucristo. May kaupat, ti pamilya ti nobyo ken nobya ken dagiti kakabagyanda. May kalima dagiti daddu mga bisita amin da naamwanda idi naramanan da dayjay arak ngay narami ni puting Jesucristo nga nagtaod iti ordinaryo nga danom nga pinagbalin na
nga kakaimasan nga ara kakabsat ket pudno aya nga ni Kristo iti nagaramid daytoy. Dadyen iti umuna nga datdatlag nga inaramid ni Apo tayong Jesu-Kristo. Kaya nga sa uwan ni Apo tayong Jesu-Kristo iso iti naragsak nga espiritu kadagiti padaya. Tanawan ni Apo tayong Jesu-Kristo dagiti problema iti padaya awan iti solusyon na. Nawan ni Apo tayong Jesu-Kristo awan iti mangisalbar kanya tayo iti parparikot. Ngam gapot at dadyay ni Apo tayong Jesu-Kristo isu iti nangted iti pamuspusan nga ma-solve dagiti problema da. Adu nga tattao tinamati ken Kristo gapot ti datdatlag nga inaramid na. Isu nga rod kakabsat nga inted ni Apo Dios kanya tayo daytoy nga datdatlag nga aramid na tapno ipakita na nga isukit Diyos. Ipakita na nga ni Jesus kasapulan tayo isuna, iti amin nga pasamak kan paset iti biyag tayo. Tadagiti inaldaw-aldaw ka panagbiag tayo kabsat napnuan iti parparikot ket ni Jesu-Kristo laeng iti makabalin nga makatulong kanya tayo. Tammuna iti aramiden na para kanya tayo nadumteng iti parparikot tayo. Iti milagro ngay naramid niya po tayong Jesu-Kristo, iso iti panangrugin. Iti adupay nga inaramid na nga datdatlag nga banbanag. Ngam daytoy iti umuna nga panangipakita na nga siya sinuman nga agtalagkin kwa na akas Diyos kan manubot. Itid nati Espiritu nga mangited iti amin nga kasapulan tayo, babaen iti dati Espiritu kanya tayo. Impakita lang nga ti kaipapanan ti baro nga ara, ket baro nga biyag, babaen iti Espiritu ti Diyos. Kabsat sa pay kuma, ta ato nga nangnagan tayo nga adal, may panggap iti datdatlag ay naramid niya po tayong Jesu-Kristo nga pinagbalin na nga arak iti danom. Ket saan tayo nga ipagarop nga idurduron na tayo niya po tayong Jesu-Kristo nga aginom. No diket di kinunana sang kayo kumang nga mabartek iti Espiritu iti arak. No dikit di mapuno kayo iti Espiritu iti Diyos. Kasano tayong mapuno iti Espiritu iti Diyos? Umuna, nasapol nga may salakan tayo. Kasano tayo may salakan niya kakabsat? Awaten tayo nga managbasol tayo. Awaten tayo nga santayong may salakan tibukod tayo nga bagi. Kinawaten tayo ni Kristo akas Diyos kan manubot. So no kaya yung awaten ni Kristo akas Diyos kan manubot? Adya iton iti yaay iti Espiritu kanya tayo ket ajayan iti panaginom tayo iti nabiyag nga danom. Tapno may kana tayo iti birbirukan tayo nga kapya, ragsak, regta, waya-waya. Kaya iyo kadi nga awatin niya po ting Jesu-Kristo tapta. No kastati kaya iyo, surutin niyo dayto nga kararag kakabsa. Surutin da. O Diyos ka man nakabalin, nagyaman ang arod, tata, nga nangid ko iti Ebanghelyo. Awatek nga man nagbasol pakawanan na kuma iti aming nga basol ko. Nagyaman ak ti panang pakawan mo kanya. Awatek met, nga hangkong may salakan ti bukod ko nga bagi. Iso nga awatek ni Jesu-Kristo akas Diyos ka man nubot ti biyag ko. Nagyaman ak, itibiyag ng ganayo nga intid mo, babayan ken Kristo. Nagyaman ak met, iti lugar ijay langit nga sagsaganam kanya, inton pumusaya. Amin da ito'y dawatek, iti napateg, kinabilag nga nagan, ni Apo mi nga Jesu-Kristo. Amen. Amen.